Hnub no peb tuaj txiav cov txiv siav no na, coj pais thaiv phaj nyaj na. Los ze ze Xeev Khuam no ntshai heev. Txiav laib qhov no thiab, ib hnab no thiab, ob hnab nyob puag nram no na. Yog ib hnub no mas cav sab tag li. Nplooj Nplees, hnub no tuaj txiav puas sab? Ua, khwv mus koj ntag. Puas ntshai qhov los nas thiab ho tuaj txiav? Nej txiav tsawg yam na? 10 tawm yam tiag los? Muaj dab tsi thiab dab tsi thiab? Muaj tauj dub, muaj qhiav, muaj hmab tsib ntseg, ntau yam nco tsis tas, tau ntawd cia. Mus ntawd tiag yom. Cov ntawd coj mus ua li cas xwb? Rhaub xwb puas yog? Rhaub haus thiab rhaub da thiab coj mus nrhawv. Li koj mas thiaj li tiv thaiv tau yom. Siv yeeb tib si puas yog? Li os. Cov phooj ywg, ib chim zoj no kuv mam li thaij nej, kuv mam thaij peb plaub leeg no tuaj mus txiav, kuv mam thaij es taug kev mus na, thaij rau nej saib na. Dhau qhov ntawd lawm thiab peb ho tseem yuav mus rho ob peb tug yeeb hauv no coj pais ua poov, coj pais ntxiv thiab na. Coj pais tov xyaw cov no mam li rhaub xyaw, sib xyaw pes daws mas coj los mus ntxuav da dej, coj los mus da, coj los mus ntshawb yus ib ce, coj los mus rhaub haus thiab los kuj tau ib yam nkaus. Cov kwv tij nram no mas maj kawg kiag na. Hnub no yog tib si, tab tom los mus rho ob peb tug yeeb pem no coj mus ntxiv na, cov paj dawb dawb puag pem no na. Puag pem qhov ob tug mus mus puag pem no, cov paj dawb paug pem no ntag na. Hnab ev pem los yog, hnab no los yog, hnab kuv tseem ev rau nraub qaum no los yog tib si na. Kuv tseem tab tom so no ib teg. Peb tuaj los mus puag pem roob no los mus sab kawg na. Hnov ntsia rau puag nram zos mas kho siab zim xwb, peb Hmoob lub neej nyob puag pem roob os tuaj sim neej no mas thiaj txawj kho siab. Ua yam lawv hu hu lawv txoj nkauj xav tuaj nyob puag pem laj roob no xwb, muaj phaj nyaj no. Hnab kuv ev los yeej hnyav kawg, ib hnab ntsawm nkaus thiab, ib hnab tom no thiab. Maj tas zog li, ntuj yuav los nag na cov kwv tij na. Tsaus nti xwb thiab peb caij tsheb cav tuaj nres puag nram cov tsev dawb dawb puag nram no xwb, xyov yog ntuj los nag thiab peb xyov peb yuav mus li cas kev av nkaus xwb na. Kuv, peb yuav los mus tev cov ntoo yuj no na, coj los mus xyaw cov puag ta peb txiav pem cov txiv siav pem si na. Ntoo yuj. Npaum no tab sis tsw qab kawg lawm. Yog leej twg tsis tau hnia mas txhob maj tuag. Nplooj Nplees koj yuav ntog li puas yog? Tsw qab kawg kiag na, nej ib tsoom kwv tij Hmoob na, leej twg tsis tau hnia thiab tsis tau paub hais tias no cov yuj tsw qab no nyob qhov twg thiab tsis tau hnov tus ntxhiab tsw ces tuaj txiav coj pais ua tshuaj na. Tsw tsw qab no mas cov phaj nyaj ntawd tsis nyiam kiag na. Peb tseem tab tom tev, yuav coj pais xyaw cov puag ta. Nplooj npleem ntau zoo tsawg yam na. Tiv thaiv phaj nyaj corona puas yog? Ib tsoom kwv tij na, cov no tiv thaiv tau zoo heev na. Tsis tsw qaib no phaj nyaj tsis nyiam kiag li na. Leej twg tsis tau txiav pais, coj pais ntshawb thiab coj pais rhaub haus ces tuaj txiav na. Cov nplooj zoo li cov no na, cov nplooj zoo nkauj li cov no ntag na. Zoo kiag li tsob nram no ntag lauj. Yiag txias no na. Rooj hav khaub mas muaj ceem tas tas lawm, tseem rov qab mus txiav cov yuj toj lawm. Ntxhov dhau, puag nram no ces txawm li cas los yeej yuav tau mus txiav li lawm. Tsis muaj li. Ntxhov tiag tiag no li, cov ntsis no na. Ib tsoom kwv tij neej tsa, poob kev theem ua. Ntau kawg thiab tab sis nyob tob puag hauv no dhau. Tsaus hu, ntuj yuav los nag li cov kwv tij. Thiab cov tsheb xyov yog los nag loj tshaj no thiab xyov peb yuav cog tsheb yuav mus li cas. Kwv tij neej tsa, ntau kawg li, ntse thiab ntsees no tus saum no hu. Peb yuav txiav kom tag nrho no na. Rooj hav khaub mas ntxhov tiag tiag. Nqis los rau puag nram no lawm puas yog lawm? Nqis los no txiav cov no kom tag peb nyaj txaus thiab. Rooj phab niag hav khaub pem no los, sab tas zog, chob li chob cov nqeeb no mas, nqeeb los nqeeb ho, tauj los tauj li mas, chob tiag tiag kwv tij. Kuv coj nej los saib li no xwb na. Txog caij thaum peb ntshaw ntshaw kuv mam li rov qab thaij rau nej saib dua na, ib tsoom kwv tij na. Nyob zoo sawv daws.